Assalamu alaikum, hurmatly jerdeshler. Bugün Moken rayonunda Dostuk Aile Hökümetinde kuanычтуу gün, bayram. Bugün mınakey жашылыктардын üstünde жүрөбүz. Dostuk Aile Hökümetinde 4 көчөнүн асфальт төшөлүп ачылуу аземине катыштык. Андан сырткары азыр жаштар ойноо үчүн аянтчага кирип баратабыз. Жаш балдарыбыздын бөөктөрдүн майрам менен жакшылыгына катышып, ушу инилерибизди майрам менен куттуктап, ушу жердештерибиз менен сырдашып, кеңешип, bayramga geldik. Zamirbek, qanday ahvolar yaxshimi, ishlaring yaxshimi? Assalomu alaykum. Bugün adı benim sizden görelim. Atalar, ardaklı aksakallar, ak gelecek enelerim, mapalarım, dostlarım, akelerim, birtuğanlarım, salamatçılarımı çok rahatçılık bildirem, cılığı toz olmanlar için çok rahmet.